Je m'appelle Don José Lizarra Bengoya. Je suis né à Elizondo, dans la province de Navarre. Ma mère est restée dans notre village, où elle espère pour moi une vie respectable et un meilleur avenir. Je me suis engagé dans l'armée, où j'occupe le grade de brigadier. Mon sérieux et mon intégrité devraient bientôt m'élever au rang de maréchal des logis. Depuis peu, mes supérieurs m'ont affecté à Séville, dans le corps de garde attaché à la manufacture de tabac de la ville. Sais-tu pourquoi il veut nous voir? Non, il ne l'a pas précisé. Ah, bonjour José. Bienvenue l'ami. Il paraît que tu viens d'intégrer la garde. Tu tombes bien. Après de toi, assister à un charmant spectacle. Les cigarières de la manufacture de tabac vont sortir. Je ne raterai ça pour rien au monde. Oh, ça y est, les voilà. Quand il s'agit de jouer les jolis cœurs, il est toujours là. C'est le meilleur moment de la journée. Qu'en penses-tu, José? Désolé, mais je ne partage pas votre enthousiasme. Au début, elles jouent les indifférentes, mais crois-moi, ça ne dure pas longtemps. Elles sont bien vite moins farouches. Ah, regardez, elle est là. C'est elle, c'est Carmen. Dès que je l'ai vue, mon cœur s'est arrêté. C'était un vendredi. Ce jour restera gravé à jamais dans ma mémoire. Elle s'avançait, perdue au milieu des cigarières, dissimulant son visage derrière un éventail. Son regard enjôleur et la finesse de ses traits avaient embrasé mon cœur. Je restais comme hypnotisé tandis qu'elle passait devant moi. J'étais envoûté par sa beauté. Cela fait bien longtemps que je ne t'ai pas vue. Serais-tu libre ce soir? Tu es encore plus belle que dans mon souvenir, Carmen. Allons, tu fais bien des manières pour une simple bohémienne. Eh bien, Carmen, nous ne sommes pas assez bien pour toi, c'est ça? Tu es chanceux, José. Il semblerait que ce soit toi qui aies sa préférence. Tu ressembles à un petit soldat de plomb. Je te donne cette rose et mon cœur. Peut-être devrions-nous vous laisser tous les deux. Passez votre chemin, mademoiselle. J'étais tombé sous le charme d'une femme plus belle encore que cette rose. Je ne pouvais rester sourd à mon cœur qui battait si fort pour la sublime Carmen. La tête haute et le dos droit. Balancez les bras. Compagnie, halte. Repos. Messieurs les soldats, venez vite! S'il vous plaît, vite, vite! À l'aide! Que se passe-t-il? Elle va tuer Manuelita! Quoi? Soldats, allez voir ce qui se passe. Par ici, venez vite! Dépêchez-vous, dépêchez-vous! Elle va mourir! Oh, j'ai très mal. Oh, c'est affreux. Regardez. Mais qu'est-ce qui se passe ici? Elle l'a frappée comme un beau diable. La voilà toute défigurée. Répondez à ma question, s'il vous plaît. Carmen s'est jetée sur Manuelita et l'a frappée avec un couteau. Carmen, est-ce vrai? Ah, c'est sa faute. Elle n'avait pas à me provoquer de la sorte. Manuelita avait ses raisons et tu les connais. C'est toi qui nous voles nos maris. Baliverne. Dis plutôt que tu ne sais pas garder ton homme à la maison. C'est Manuelita qui a commencé. Non, c'est faux. C'est Carmen qui a commencé.
Manuelita l'avait provoqué. Tu n'es qu'une menteuse. Manuelita ne lui avait rien dit. Mais Carmen s'est jeté sur elle avec un couteau. Allons, allons, arrêtez, ça suffit maintenant. Taisez-vous, s'il vous plaît. Mademoiselle, je vous demanderai de bien vouloir nous suivre. Si tel est votre souhait. Elle n'a que ce qu'elle mérite. C'est plus la fière maintenant. Taisez-vous, Carmen n'a rien fait de Les mal. filles de ton espèce, on les jette en prison. À vos ordres, mon lieutenant. Brigadier au rapport. Que s'est-il passé à la manufacture de tabac? D'après les ouvrières, le ton est monté entre l'une d'entre elles et mademoiselle Carmen, qui l'a blessée sévèrement au visage. Cela est-il exact? Ce n'est pas une chanson que je veux, c'est une réponse. N'as-tu pas entendu ma question? Personne ne peut empêcher une bohémienne de chanter quand l'envie lui en prend. Et là, justement, il se trouve que j'ai très envie de chanter. Je ne plaisante pas, ce n'est pas un jeu. Cesse immédiatement de chanter, tu m'entends? Sorcière, sorcière. Oui, il a raison, on mérite le fouet. Taisez-vous, sale peste! Vous me le paierez! Attendez un peu que je sorte! Brillante démonstration. Les bohémiennes n'ont aucun respect de la loi. Je suis dans l'obligation de faire un exemple. Brigadier, conduisez cette jeune femme en prison sur le champ. Et surveillez-la de près. Rompez. Taisez-vous, mademoiselle. Oh, je souffre mille morts. Vous m'avez attaché les mains. Cette corde est trop serrée. Je chante pour oublier que j'ai les poignets brisés. Soldats, arrêtons-nous un instant. Merci. Je vais la desserrer un peu. Brigadier, approchez que je vous parle à l'oreille. Prêtez-moi votre aide pour m'échapper. Mais que dites-vous là? Comment pouvez-vous songer à une telle chose? Allez, avancez et que je ne vous entende plus. Je suis une bohémienne. Je mourrai si je vais en prison. Je sais que vous finirez par me laisser m'enfuir. Je peux lire dans vos yeux que vous céderez à ma requête. Je sais que votre cœur ne bat que pour moi. Silence, vous ai-je dit, taisez-vous. Je m'adressais à moi-même. Vous ne pouvez pas m'interdire de penser, n'est-ce pas? Oh, je pense à un certain officier qui pourrait bien aimer. Il n'est pas capitaine, pas même lieutenant. C'est un simple brigadier. À l'approche de cette ruelle, je vous bousculerai de toutes mes forces. Laissez-vous renverser et quant au reste, je m'en charge. Rendez-vous à la taverne de Pastilla si vous désirez me revoir. Mais... Arrête, c'est un ordre! Personne ne peut emprisonner une bohémienne! Je t'ordonne de t'arrêter, Carmen! Arrête-toi tout de suite! Arrête-toi! Carmen m'avait ensorcelé. Je fus dégradé et jeté en prison. Je m'étais engagé dans l'armée avec l'espoir de vite prendre du galon. Mais une jolie bohémienne a suffi pour briser à jamais une brillante carrière. La fleur qu'elle m'avait jetée avait fané depuis longtemps, mais je la conservais dans ma poche en gage de son amour. Seul son parfum parvenait à m'apaiser quand mon cœur criait son désespoir de ne pouvoir être auprès d'elle. Malgré tous mes efforts, la vision de Carmen continuait à hanter mes jours et mes nuits.
Ainsi commença la tragique histoire de notre amour.